Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyretesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Zaman informatsion programmasından endi bayraqnı alıp, bu bir saat devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etecekmiz. Ve, elbette ki, böyle aktual haberler sırasında bu Qırımda ötkerilgen qanunsız referendum. Biz bu yayınımız devamında vatandaşlarımıznen bağlanacaqmız, hususan bizle şimdi canlı bağda cemaat erbabı, Qurultay delegesi Edem ağa Dudakov, onı selâmlamağa azırmız. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Edem ağa, mına tünevin bizim yayınımızda Refat ağa Çubarov bağlanğan edi, Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz, ve onıñ aytqanına köre, işğal etilgen Qırımda vatandaşlarımızğa qarşı referendumğa barmaları içün çeşit türlü basqılar yapıla eken ve o, bu kibi basqılarnıñ bizlerge bazı misallerini ketirdi, bazılarını aydınlattı ve böyle misallerden biri Aqmescitte, demek, çalışqan bir Aqmescitniñ bir mektebinde çalışqan bir ocapçege qarşı yapılğan bir basqıntı. Keliñiz, tafsilâtlıca Refat ağa bu aqta ne aytqanını diñleyik. Direktor telefon açmış, mektebin direktorı. Dedi ki, er bir ana-babanen laf etecem. Er bir ana-baba kelip reylerini berecek. Eger reylerini bermeseler, ceza saña, ocapçı olaraq. O zaman sen onıñ ballarını öylese, böyle ballarınen, ballarını ögretip, ana-babalarınen sıq ya da sıcaq bağlar qurmağa olmadıñ, qabaat sende. Soñ bu ocapçı biraz qorqunça qadın, dedi ki, çoq raatsız olıp, direktordan söyledi, Ya men, dedi, siz maña böyle emir bergeniñizi ana-babalara söyleye bilirimmi, dedi. O direktor da dedi, yoq, dedi, men saña öyle emir bermedim, amma sen, eger ana-babalar rey bermeseler, o zaman seniñ mektepte problemalarıñ olacaq. Yani, Edem ağa Refat ağanıñ aytqanına köre, böyle müdir ocapçege degen, işte, bar, talebelerniñ babalarınen laf et, laf etmeseñ, problemleriñ olacaq. Ve bu sadece degil, soñra köz boyamadan başlap, qorquzuvlarğa qadar aleketler yapıla eken, aytqanına köre, atta bazılarınıñ evinde, bir de bir rayonlarda anda yemek, aş bile ketirgenler. Siziñ soñki malümatlarıñız neden ibaret? Mına endi qaçıncı künden berli bir de bir deñişmeler barmı? Bundan evel mına siz bu çadırlar qulunğanı aqqında ayta ediñiz. Şimdi soñki haberleriñiz neden ibaret ve böyle basqıntılar aqta siziñ de haberiñiz barmı? Birinciden aytmaya isteyim ki, mana bu akimiyette çalışqan hadimler, olar episi spiskasından keçeyler. Episi. Bu üç kün evelsi bütün rayonlar bu Qırım akimiyetine işte bir böyle bir spravka olaraq berdiler, bütün bizde çalışqan işçiler bu predvaritelnıy rey, ögne bergen reyleri bergen eken. Çünki nasıl oluyor bu? Cedvel tek qırımtatarlar degil, elbette, anda rusları da baqaylar, bütün işçiler varmaq kerek ve er otdelniñ başı, bölügniñ başı kendi işçiler içün işte böyle bir tepedeki patronlarğa bir malümat bere, kim vardı, kim varmadı dep. Varmasañ olmay deyler, işte menim tanışlarım aytqanı, çünki biz işte gorsovetlere, raysovetlere çalışıyıq, eger cedvelde olmağan olsa, işçen elbette boşalacaq. Bu birinciler. Ekinciler, bu mektepler. Mekteplere da mektep müdirlerge öyle bir buyruq tepeden berdi, rayonalardan, rayonlardan, işte bütün mektep ocaları varmaq kerek ve ana-babalarınen laf etmek kerekler. Bunıñ içinde, böyle deyim, varğanı vardı, qorqqan soylar vardı, varmağanı vardım dep qutuldılar. Böyle soyları da oldı. Amma özleri varmadı. Bunı men bileyim. Verma, yarın da varmaycaqlar olar. Nas basqın olacaq, nas bilecekler. Böyle qanun boyunca bu gizli rey. Ebet da, kelip bir insanğa aytsalar, mana sen saylavlarğa varmadıñ deseler, demek bu gizli rey degil dep bilinecek. Napacaqlar onda, bilmeyim. Mesal içün, bizim qasabamızda, bu altıncı mikrorayonnıñ qasabasında, mında men aytqan edim, gorsovette çalışqan bir insan, onı bir otdelniñ başı edi, onı tüşürdiler, bir spetsialist ettiler. Endi Arsen degen bir insan tepede caminiñ yanında yaşay. Endi o bütün mikrorayonda yürip, yalvarıp, işte, bu palatkalara varıp rey beriniz dep. Ne sebepten yaptı bu? Çünki, dedi, men eger az adam kelse, menim işten boşatırlar. O laflar mında qonşularımızda yürdi. Varğanlar oldu, pek az olsa da oldu. Nasıl aytayım, a bile soyları var o adamın, elbette, tanışları var. İşte olar belki varğandır, çünki bir podderjka eteyik bu insana da, işten boşatılmasın dep. O meselesinde. İçinde men bilmeyim, yaş şatarhışçılıqları da var edi, bir-eki dane volontör olup, Amma utanıp-utanıp işte nelerge, evlerge kelip aytqan edi işte oquşçıqlar, biz napayıq, bizi mecbur ettiler sizge kelmeye, mana kelip olsañız, mında bir palatka duruy, palatkanıñ yanına yer rey vermeye aqqıñız var, dep kelseler, adamlar bazıları yahşı dep, misal içün menim qonşum yahşı dedi, varmadı. Birisi yoq dedi, qızım, biz öyle şeylerge varmayıq, qoşulmayıq. Öyle soyları oldar ki, dediler, varsaq da olur, amma olar pek az oldı, bir-eki danesi varğandır, elbette, utana-utana varan soyları da oldı. İşte bu qadar. Bu ükümet. Amma ekseriyeti barmay, añlağanıma köre, doğrumı? E, bule tek işte çalışqandar, bu devlet işinde çalışqandan insanlarğa elbette basqın eteler. Qalanlara ricada bulunarlar, aldatıylar ya da bir muracaatnen gorsovetke varsañ, anda deyler ki, mana biz bu işiñizi baqarmız, lâkin siz mana bu saylavlarğa varıñız dep, öyle şeyler de olur. Mına keliñiz bizim yayınımızğa daa bağlamağa ister edim bir qaç vaqıttan soñra Eskender ağa Bariyevni, o biz ile şimdi daa bağlanır, amma men bağlanğance, yani qıta ne yapa bile sualini oña bermege ister edim, amma kene de sizden de soramağa isteyim, siziñ tüşünceñizge köre bu qanunsız referendum Qırımda ötkerilgeni sebebinden Ukraina, Ukraina ükümeti, Kiyev ne yapa bile, nasıl reaktsiyanı bildirmeli, nasıl etip andaki vatandaşlarnı qorçalamalı? Ukraina, elbette, halqara teşkilâtlar var. O teşkilâtlara muracaat etip çıqmaq kerek. OON var, OBSE var, Avropa Şurası var. Bu şeylerge, elbette, bir Ukraina Tış işlerin nazirligi elbette anda bildirmek kerek bu problemları. Amma men bilmeyim, ucalara, misal içün, mana bu Refat ağa aytqan ucağa yardım etip olurlarmı, personal etip yardım etip olmazlar, men bilesem. İşten çıqarayıq deseler, olar da çıqarırlar, oña çoq baqmazlar olar. Ekinciden, bugün Euronews baqtım. Birinci kere, birinci sefer Euronews Sevastopolni köstertti ve Sevastopolden mana böyle böyle reyveler, kim çıqtı men vermeycem dey, kim çıqtı ruslardan çoqsu verecem dedi, kim dedi ya za Putina degen dey, demek Putin gebermeyince demek padişa olıp qalsın dep zar onı degenidir, men bilesem. Amma Evelden bunı köstertmezdi Euronews. Şimdi köstertti, bir yerde aytmadı bu qanunsız referendum dep. Buna tikaran şübelendim, doğrusı aytqanda. Meraqlı. Ya men şunı da soramağa isteyim, mına siz Qırımda bu yapılğanlar aqqında ayttıñız ki, Zair ağanen de laf etken edik, onıñ aytqanına köre, bu işte barıp seçimde iştirak etme şaraitleri, şartları çoq hucur eken, çoq fena eken, çoq yaman eken. Siz de bu aqta bizlerge tafsilâtlıca laf ete bilesiñizmi? Mına aqiqaten de öyle, mına Zair ağanıñ aytqanına köre, sasıq, pis yerlerde ötkerile, insanlarnı onda çağıralar, celp eteler, kel, rey ber dep, işte er şey kirli eken, aqiqaten de öylemi? Men bilmeyim, men o doğrusı askerden bölümlere varmadım. Amma mında palatkada keçkenge men aytqan edim, bir qutunıñ qutu qoyalar, ögüne adamın ögüne o köre gizli rey berey. Öyle gizli rey bereylermi? Bekim insan aslı da rey bermey istemey. Boş bülleteni taşamaq aqqı bar. Boş soyunıñ. Lâkin onda kelgende qoluna qalem bereyler, kartonnıñ yanına olarnıñ o köz ögüne o kâğıtı işte anda bir şeyler çızay. Yoq demeye de qorqar bir insan, ekincisi boş bülleten de taşlamaya qorqar. Mana bu sebepler bar. Elbette bu bularnıñ saylavları aslı böyle böyle İnsanlar tarafından bir kontrol yapacaq şey yoq. Anda bütün bu onda oturğan, bu reyleri keçirgen insanlar ükümetin adamları. Evelden, misal içün, Ukraina vaqıtta kelgende, anda bir er bir partisiniñ kendi adamları bar edi ve baqar edi, yoq degenleriñ de bar edi, ya hayal olğanlarıñ da bar edi. A mında bilmeyim, mında episi tek ükümet taraftan. Onıñ içün İşte, yapqan işleri endi bu hucur. Amma bu şey bütün Rossiyada keçe. Qırımnı da zapt etken soñ mında da keçire, bu qanunlarnı mında keçirdi. Aslı Rossiyada saylav degen şey yoq. Kim bulara qarşı çıqacaq olsa, eger balaban biznesi olsa, o adamı asarlar. Men kene de qaytarıp aytmaq isteyim, belkim Resul bey canı ağırır maña, amma Resulü ne içün alıp bir tam magazinde bir banka tapıp anda prosroçnıy dep tap Moskvaya alıp ketti? Mana böyle yapalar. Onıñ içün episi bu Putinniñ partisine kireyler, o iş başında çalışqan insanlar. Onda kirmeseñ, demek, saña işlemey vermezler. Eger sen onda kelip, bu Navalnıy da alayıq, onıñ tarafdarı olsañ, saña işlemey vermezler. Seni er kün kelip ya polis bir kontrol yapar, ya prokuror kontrol yapar, ya FSBsi kontrol yapar, ya bir mana bu Salıq bergen yerlerden inspektorlar kelip, pojarniyler kelip, episi basacaq. Ya da Resulün kibi alıp ketecekler, bir yerde qorqutacaqlar. Öyle biz tek bilgen soylarımıznı aytayıq. Ya ne qadar insanları biz bilmeyik. Ne qadar insanlar bu şeylerden keçip qorqup qaldılar. Belkim de bazı olmağan şeyleri de ayttılar. Belkim gizli svidetel dep, gizli şaat dep bu mahkemelere keçken böyle insanlar. Bulara böyle diyeceñ, böyle aytacañ dep basaylar. Elbette, menim arqamda bir şey yoq. Bir pensiyam var, alsa onı alacaqlar, başqa bir şey yoq. Onıñ içün men bütün biznesimi on beşinci sene qapattım. Bildim ki, böyle olacağını, çünki tap o vaqıt başladar endi yavaştan-yavaştan basmaya, dedim, a, bu, bu olmaz dep. Onıñ içün ondan berli men bir yerde çalışmayım, bir biznesim yoq menim ve, işte, bir-eki, ebet, para çıqacaq yerlerim, para qazanacaq yerlerim bar, amma o balaban biznesim bağlı degil, onıñ içün maña bir şey yapmazlar. Lâkin kimin balaban biznesi bar, O, Putinniñ partisine qarşı çıqmaz. Ya meselâ, bazı insanlar, bazı insanlar ayta ki, mına, biz bararmız, çünki qorqutalar, e, faqat yoq degen yerge özümizniñ reyimizni berermiz. Endi er insan özü bilir. Eger qorqsañ, isa, eber barıp yoq yazsa, ondan bir türlü Episi, 90% yoq zaqsalar, episi bir, episi qayl berdi dep o bülletenlerni neterler, doğurtırlar keregi qadar. Ondan bir türlü ne fayda, ne zarar yoq. Çünki Putinge bile senen zarar yapmasın. Vardığın milletimizde bu milletimizge qarşı yapqan işleriniz. Çünki bizim milletimize Avropa baqıp añlay ki, Qırımda nas vaziyet. Mına şunı da soramağa isteyim, ya yerli mına saylav komissiyalarında siziñ malümatlarıñızğa köre mına çalışqan qırımtatarlar barmı, mevcutlarmı? Men teşviqatçılar aqqında aytmayım, mına Albert Kangiyev aqqında Refat ağa Çubarov tarif etken edi menim yanımda, soñra hatırlaysıñız bu işte sözde işte qırımtatardır dep aytmaycam, bir telekana, teşviqatçı telekanallardan biriniñ işte alıp barıcısı Elvina Seitova işte böyle Yekaterinanıñ abidesi yanında çıqışta bulunıp referendumda iştirak etmek ke çağırğan edi. Yani bu teşviqatçılar, teşviqatçı faaliyet aslında anda çoqmı is etile? Nasıl baqalar buna vatandaşlarımız? Nasıl aytayım? Men bilmeyim, o insannıñ dostu varmı, yoqmı? Eldar Ebubekir Seitbekirovnıñ telebesi. Ne aytmaq kerekmi? O, indi bilgenimiz qadar tap Ukraina vaqtına bu Yanukoviçniñ partisinden para alıp, bazı bir malümatlar Golos Krıma gazetine bastırdı. Bunı biz indi özümiz de bilemiz, çoqusı bile onı. Bunıñ içün ne aytmaya kerek? Bu insan, bunı qıyın aytmaya bizim halqımızdan. Böyle şeyleri de olur edi evelden de. Şunı yapayıq, böyle soyumız var. Men bu insanğa aytmaya isteyim, menim stipendiyatım edi. Yazıq ki, öyle bir nege bu 2004 sene. A nasıl, men, men onı bilem aslında, onıñ içün sorayım sizden, Edem ağa, nasıl öyle oldı? 2004 senesi bir Golos Krımğa bir yardım etip, firmanıñ başlığı olğanda, oların able bir sanuzel deyik, bir yaman şekilde edi, onı remont yapqanda, o vaqıt Eldar maña dedi, bir böyle istidatlı eki dane studentlerimiz var, olarğa qol uzatıp, Yardım etmesiñ, iç, iç olmadı 500 grivnadan. O vaqıt o balaban para edi. 500 grivna bu 100 dollar. Şimdiki zamanda. Ya kimdirler olar? Desem, bizim studentler pek istidatlı, lâkin men istemeyim ki, olar bilsinler dep. Men dedim, Eldar, çögme bir buçuq biñ var. 500 gümüşlü handandır bir taparsıñ, dedim de, qaldırıp gittim o vaqıt. Amma handan bileyim, şto zaman keçse, işte böyle olacaq. Men çalışqanda, nazirlikte çalışqanda, işte bana qarşı yapqan şeyleri da, zakaz boyunca yapqan şeyleri bu edi. Napayıq. Böyle olıp qaldı. Qandan bileceñ kim ne olacağını? Mında eñ böyle kelişken sözlerden biri bu yazıq sözü. Menimce, aqiqaten de çoq yazıq. Edem ağa, keliñiz bizim yayınımızğa da Eskender ağa Bariyevni da bağlayıq, o biz ile canlı bağda şimdi. Selâm aleyküm, Eskender ağa. Aleyküm selâm. Qırımtatar Cümlemizge Qırımtatar Milliy Meclis azası, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı canlı bağda bizle. Ve bizle daa Edem ağa Dudakov bar. Eskender ağa, köresiñiz. Körem, körem, da. Selâm aleyküm, Edem ağa. Aleyküm selâm. Keliñiz mına, Eskender ağa, sizden de mına biz Edem ağanen şimdi Qırımda yapılğan bu basqıntılar aqqında, teşviqat aqqında laf ettik, referendum ile bağlı. Mına qıtadan, siziñ tüşünceñizge köre, Ukraina ükümetiniñ bu qanunsız ötkerilgen referendum sebebinen nasıl bir reaktsiyası olmalı, ne yapmalı? Çünki bu Anayasağa deñişmelerni köz ögüne alacaq olsaq, anda asıl da Qırımnıñ Endi iç bir yerde muzakere etmege yasaq olacaq Rusiyeniñ qanunlarına köre. Nasıl etip Ukraina buna qarşı çıqmalı siziñce? No, birinciden, bu da referendum aytmağa o degil, doğru degil, çünki bu referendum degil, bu golosovaniye degen şey. Çünki anda em protsedura yoq, em bir şey yoq. Çünki bu, bu böyle plebissit, men aytacam, o, em Rusiyeniñ qanunsız yapalar, çünki bu referendum degil. Olar, ebet, Putin em koronavirus karantini. iştirak ete ve bu bu degen golosovaniye yapalar olar beş kün, çünki 25 iyünden birinci iyülgece ve olar anda em bir ну, öyle şey yapalar, невозможно не проконтролировать, невозможно наблюдателей направить. То есть на самом деле это даже не референдум, это самое настоящее, это некое такое действие, которое явно противоречит даже российскому законодательству. Что касается Украины, что необходимо делать Украине? Но в первую очередь Украина, конечно же, должна реагировать не только Министерство иностранных дел, и, насколько я знаю, сейчас готовится заявление Верховной Рады Украины о том, чтобы те действия, которые проводятся на территории оккупированного Крыма, считались незаконными и, соответственно, не, не принимались международным сообществом. Во-вторых, Украина должна настаивать на том, что вообще вот эти так называемые внесения, дополнения, изменения в Конституцию Российской Федерации они также являются незаконными. Мы же говорим о том, что там около 200 поправок они хотят внести. Вернее, они даже внесли уже их. Ведь на самом деле они, их российские определенные органы приняли ряд решений, и, соответственно, они просто хотят закрепить это через так называемое голосование. Поэтому данные действия должна рассматривать не только Украина, а Украина должна инициировать, чтобы были жесткие, твердые заявления международного сообщества. Тем более сейчас мы видим ряд тенденций к тому, что действительно агрессия Российской Федерации в отношении Украины ну, все больше и больше приобретает реальностей. С учетом того, что на днях, вот вчера появилась в социальных сетях копия указа президента о том, чтобы проводить мобилизацию военнослужащих. Кроме того, сегодня мы знаем, что запустили по Керченскому мосту грузовые, грузовой железнодорожный транспорт. Да, да, и это абсурд. Это к тому, что мы можем ожидать некую агрессию со стороны Российской Федерации. Mına agressiya aqqında aytqanıñız vaqıt ve provokatsiyalar aqqında aytqanıñız içün vaqıt men şunı aytmağa isteyim. Siz bilesiz, Frenkistan deputatlarınıñ delegatsiyası işğal etilgen Qırımnı üç künge ziyaret etecek eken. Bu aqta RIA Novosti saytına işte işğalci böyle parlament komitetiniñ reisi, böyle milliy diplomatiya ve milliy muzakereler ara işler boyunca Yuriy Gempel bildirgen. Keliñiz, onı diñleyik beraber. Делегація депутатів Європейського парламенту відвідає Крим з 30 червня по 2 липня. Всі вони є депутатами Європарламенту від Франції. Очолить делегацію депутат Європарламенту, член комітету у закордонних справах, президент Асоціації Франко-Російський діалог Т'єрі Маріані. У рамках візиту члени делегації в якості експертів відвідають виборчі дільниці в Ялті та Сімферополі і оцінять процес голосування щодо поправок до Конституції Російської Федерації. Edem ağa, siz Qırımda bulunasız ve bu ilk defa degil e bu Avropadan kelgen deputatlar işğal etilgen Qırımda ve bu kere olar bu ötkerilecek qanunsız голосование söz berüvni, ses berüvni taqip etecek ekenler, baqacaq ekenler. Mına siziñ tüşünceñizge köre bu nedir? Bu provokatsiyamı? Bu bunı nasıl şekilde qabul etmek, buña nasıl şekilde reaktsiya olmalı? Aslında ne yapacaqlar onda, olar anda siziñce? Bilesem bu ya bu Le Pen partisinden ya da bir Avropağa qarşı çıqqan partisindendir, men bilesem, eger kelecek olsalar. Amma evelden de çoq aytırdır Avropanıñ Yevroparlamentinden kelecek delegeler dep kelecek degenler de bir kelmegendi. Bilmeyim, belki bu yalandır. Çünki kelecek olsa bu parlamentten degil. Bu yerli qana bir şeer şurasından gelen insanlar oldu. Amma ondan başqa böyle yüksek derece delegeler kelgenlerini birinci kere eşiteyim. Bunı men eşittim Gempel'ler eken, uzuncasına belledim ki bu yalan. Belkim yalan çünki bilmeyim. Amma bu gerçek olacaq kibi olsa, demek Ukrainanıñ. delegesi Avropa Şurasında yahşı çalışmay, bunı da aytmaq kerekmiz. Bu şeyleri toqtatmaq kerek. Olarnıñ aqqıları yoq Avropa Şurasınıñ adından anda kelmeye. Faqat işte olmağanda belkim böyle şahsiy belkim kele berer, lâkin Avropa aqqından kelmeye aqqı yoq, çünki Avropa Şurası buna qarşılıq kösterdi. Amma, Eskender ağa, menim bilgenime köre, elbette, bu, işte, Frenkistan delegeleri kelse Qırımğa, bu Frenkistannıñ resmiy pozitsiyası degil de, bu ayrı, bu insanlarnıñ pozitsiyası, doğrumı? Ebet, ebet, men öyle şey aytqan estigen edim. Ebet, bu resmiy delegatsiya degil. Siz bilesiz ki, bu Tyerri Mariani, o, ebet, Avropa parlamentosınıñ azası ola, aman, o, Frenkistannıñ sağ siyasetin, sağ, ultra sağ siyasetin, siyaset firqasınıñ azası ola ve o, rus tarafdarı ola Frenkistanda ve bütün Avropada. Onıñ içün olar isteyler kelmege ve menim men yaqın zamanlarda bizim tış Ukraina tış nazirliginiñ temsilcileri ve bu temsilcilerniñ arasında birinci muavini Emine Ceppar körüşüv yaptı, bu elçisinen, Frenkistan elçisinen. A, siz de anda ediñiz, e? Yoq, men anda iştirak etmedim, çünki bu resmiy, resmiy körüşüv. A, e, añladım, aha. Ve bu, bu delegatsiya aqqında köterdiler meseleni. Ve, ebet, bu Tyerri Mariani Avropanıñ parlamentosınıñ azası ola, olsa da, Aman resmiy Avropanıñ fikiri ve resmiy Frenkistannıñ fikiri ve pozitsiyanı köstermey. Onıñ içün, men belesem, Frenkistan taraftan olar bir reaktsiya olacaq yaqın zamanda, çünki bu doğru degil, bu sanktsiyağa qarşı, Avropanıñ sanktsiyalarğa qarşı şeyler yapalar olar. No, siz bilesiz, Rusiye bu taraftan çoq şey çalışa, em aqlında bar, Alternativa dlâ Germaniyi firqasından iştirak etken ediler, Almaniyadan ve şimdi Frenkistandan, başqa memleket, Avropanıñ memleketlerden olar isteyler köstermege bütün Rusiyağa, mına, köresiz ki, sanktsiyalar yoq, mına Avropadan keleler bizge, iştirak eteler ve resmiyleşmek ve ya da legitimizatsiya yapmaq içün böyle öyle plebistsitni, qanunsız plebistsitni olar köstermege isteyler. Amma er alda mına siz aytıp keçtiñiz, e, bu ilk defa olmay da böyle bir şey. Olar endi er sene böyle deputatlar kele, İtaliyadan da kele, Bundestagdan da, yani Almaniyadan da kele, Çehiyadan da kele, atta İngiltereden bile bir qaç tane böyle deputat kelip çıqqan edi işğal etilgen Qırımğa. Sadece Frenkistandan bu endi yedi defa ola. Endi yedi kere olar anda barıp keleler. Edem ağanıñ da bir taraftan aytqanı doğru, e, Edem ağa, çünki, misal olaraq, Ukraina ükümeti bunıñ ögüni aldırmaq içün yeterli qadar yapmaymı özüniñ diplomatik meydanlarında, ya da yeterli qadar yapa, sadece bu Avropa bizlerge böyle bir köznen baqıp, bir köznen küle, nasıl tüşünesiz? Kime sual, maña? E, e, Edem ağa. Elbette, yahşı çalışmaylar, men bilesem, kerekli qadar yata çalışmaylar desem olacaq. Lâkin, baqıñız, Rusiye bu balaban bir ticaret yer. Bu gazdan, neftten başqa pek az bir şeyler yapa. Olar içün ona satmaya imkân qadarlardan çoq. Men bilesem, bu Merkelniñ üstünde, başqalarnıñ üstünde kendi iş adamları basqın eteler. Onıñ içün bile kele bilirler. Lâkin men bir vaqıt körmedim ki, Yaltadan ve Simferopolnıñ merkezinden ğayrı başqa yerlerge varğanlarnı, ya da Sevastopol. Neçün varmaylar olar? Neçün, mesele içün, bizim halqnen körüşmeyler? Eger tap bu qadar olsa, kelmey bilmey isteseler. Ebet de, bizim halqnen körüşkenleri de oldı. Lâkin bu Aksönovnıñ yanına oturğan erifler, aslı bizim tarafdarlarımız degil. Bizim halqımıznıñ tarafdarı, bilesiñ. Onıñ içün ne aytmaya da mında qıyın bir şeyler aytmaya. Amma bunı biliñiz ki, tek bu merkezlerde olalar olar. Öyle köylerge bir yerge varmaylar, köylerge varsalar, belki başqa şeyleri bilirler dep, ondan qorqaylar. Onıñ içün olar da bilsinler, Qırım tek Simferopolniñ merkezi, Yaltanıñ naberejnısi, Sevastopol tek degil. Mında Qırım bu balaban yer ve mında Bağçasaray var, bizim paytahtımız, mında köylerimiz var, bizim halqlar yaşağan yerler. Mına bu referendum meselesini, plebistsit meselesini, bu rey berüv meselesini yekünleycek olsaq, diger meselege de keçmege ister edim. Siziñ tüşünceñizge köre, elbette ki, mantıqlı, e, nenen yekünlegenceğini biz bilemiz. Elbette ki, olar anda falsifikatsiya yapılacaq, fars olacaq ve 99% insanlar rey berdi ve Anayasağa deñişmeler kirsetilgenini biz körecekmiz. Mında mantıq sadece çalışması kerek ve añlayışlı olğan bir şey. Faqat, siziñ tüşünceñizge köre, Rusiye içün bu bir de bir siyasiy olsun, iqtisadiy olsun, içtimaiy olsun problemlerni ketirecekmi, siziñ tüşünceñizge köre, tesir etecekmi? Eskender ağa, sizden başlayıq. No, birinciden, men Edem ağanıñ aytqanını devam etmege isteyim, çünki olarğa kerekmi köylerge kelmege, olarğa kerekmi qorantalarnen ya da adamlarnen körüşüv yapmağa, çünki olarda bir program bar. Bu program kim yazdı? Rusiye yazdı, çünki olar isteyler bir bir güzel resim yapmağa, Bu güzel resim em Rusiyeniñ vatandaşlarğa köstermege ve aytmağa, baqıñız, mına Avropadan keleler ve bütün dünyağa köstermege, mına bu plebistsit biz yapamız, böyle rey bergenüv etemiz ve bu bu legitim ve resmiy oldı, baqıñız, mana, mına Avropadan keldiler, olar da qol tutalar, olar da aytalar, bu çoq güzel. Amma Aman bunda bu resmiy delegatsiya degil ve resmiy pozitsiya, men belesem, daa Avropanıñ ve ve Amerikanıñ Birleşken Devletlerden adından ve başqa devletlerden daa olacaq ve şınçıqda olayatır. Ve bilesiz ki, ebet, bu büyük, büyük halqara siyaseti. Ebet, Putin söylegen edi filmde, biz devamlı iş yapacamız bu mesele aqqında. Onıñ içün, ebet, olar isteyler yavaş-yavaş, yavaş-yavaş özüñ tarafdarlarını em Avropada, em Amerikada tırışmağa ve köstermege. Onıñ içün olar böyle siyaseti yapalar. Bizim taraftan, men men söyleyim qırımtatar halqınıñ adından, birinciden, bu böyle qanunsız merasimlerde iştirak etmemege kerekmi, çünki bu qanunsız plebistsitni, bu birinciden. Ukrainağa kerek bu reaktsiyalar yapmağa, arizalar, bütün devletlernen körüşmege, aytmağa ve köstermege, bu birinciden dörtünci konventsiya qarşı merasim yapalar, Jenevskaya konventsiya, Jeneva konventsiyasına qarşı yapalar. Ve, ebet, böyle, böyle şey tutıp ve Ukraina taraftan, prokuratura taraftan açma cinayet işlerini kerek ve köstermege, kim iştirak etti, kim azırlanuv etti bu plebistsitni ve Olarnıñ aqqında cinayet işlerini açmağa ve devamlı. Em siyaset taraftan, diplomatik taraftan, em mahkemelerge vermege kerek. Rusiye içün, Rusiye içün sizince, Edem ağa, Rusiye içün sizince bu yapılğan plebissit bir de bir böyle neticelerge ketirecekmi, yani menfiy neticelerge? Çünki olar özüniñ bu Anayasağa yapqan deñişmeleri ile özlerini halqara aqtan da uzaqlaştıralar ve özleriniñ qanunlarını halqara aq üzerinde daa yüksek qoyalar. Bilesizmi, bugün Putin kene bir memorial açtı, bu cenkleri tam bitmey, biri birinden, biri birinden Rjev tarafında. Mana böyle toplap halqnı patriotik tarafları tek bar bularıñ. Bu işley Ve bu da, plebitsiti da patriotik tarafından çekeler. Bu da, misal içün, aileleri saqlamaq, bu, işte, alternativ deyik, alternativ ailelerge yol qoymamazlıq. Bu taraftan basaylar. Adamları çoqusı cail. Bu caillerin avasını çalay. Olarğa kerekli qadar avasını çalay. Onıñ içün bunı episini keçirecekmiz. Yaki, lâkin, men aytmay isteyim ki, siz, Rusiye bu Turkmeniya degil, bu Koreya da degil, bu Belarus da degil. Faizi 99 olmaz. Faizi 75, 85 körsetecek. Onı baqacaq, mıtlaq çoq olmaz. Onı 90, 130 da yapma, yapa bilir, amma bunı tutacaq. 85-e qadar köstertecek. Onıñ içine 89, 85 faizi razılıq verecek, razı olmağanları da köstertecek. Rusiyeniñ propagandisti bir tikaran bir sovet ükümetiniñ propagandasından biraz bir derece yüksekçe. O, Koreya degil, o, bu milletler, men aytqan devletler degil. Onıñ içün mında eñ türlü propaganda keçe. Bu televizion propagandası keçe. Bularıñ da bir problemisi, ruslar kendi tilinden başqa bir til bilmeyler. Avropada bir Golos Ameriki, bir dane ne Nastoyaşçeye vremâ ve Euronews, başqa rus tilinde berecek şeyler yoq. Men bilesem, Ukrainada bir taraftan öyle bir kanal yapmaq kerek, rus tilinde bermek kerek, çünki olar ukrain tilini bir vaqıt baqmaz, bir vaqıt diñlemezler. Olar aslı da başqa millet tillerini bilmeye istemeyler. İngliz tilini bilmeye isteyler, fransuz tilini bilmeye isteyler, lâkin basıp alğan halqlarnıñ tilini bilmeye istemeyler. Olar onı kendisine alçaq dep sayaylar. Onıñ içün bu Sovet ükümeti vaqtında olğanda Golos Ameriki, Svobodnaya Yevropa degen bir radio kanallar bar edi, olar bayağı bir iş yaptı. Bütün Sovet ükümetine degil, Moskva, Leningrad bu şeylerge bir, balaban şeerlerge, ondaki insanlarğa bir añlattı olğan şeyni. Ve kelgen zaman o halq ayaqqa köterildi. Şimdiki zamanda da bu kontrpropaganda Ukraina tarafından pek zayıf. Qırımtatar tilinde de sizden başqa biri beren yoq. Men bileyim, anda bir-eki kanallar bar, lâkin vergen vergen malümatları baqılmay, çünki böyle meraq meraqsız beriley. Böyle Eskender ağa, mına Edem ağanıñ aytqanı, aqiqaten de o qadar yetersiz yapılğan bu informatsion siyasette bizim faaliyetimiz. Yani Ukrainanıñ bütünligi, Ukraina aqqında aytam. No, em informatsion, Ukraina taraftan kerek em informatsion, em uquqiy taraftan köstermege, meselâ, birinciden, bu, bu referendum degen ya da golosovaniye degen şey yapqanına, O da OBSYeniñ printsiplerge qarşı eteler, çünki anda yoq printsip referendumı, printsipi glasnosti, printsipi tam svobodnogo vıbora i tak dalее. Ekinciden. Minskiy, Minskiy soglaşeniya aqqında o da qarşı ete. Onıñ içün köstermege kerek. Üçünciden, baqıñız, referendum alıp bardılar olar 2014 senede Qırım işğaliniñ aqqında. Baqıñız, böyle kibi şimçıq olar da referendum yapalar. 2014 senede bütün dünya tanılmadı bu referendumnı. Aman, ebet, bu bütün Rusiyada olar öyle şey yapalar, aman, ebet. Belki kerek edi bu bütün Rusiyada yapılğan bu plebistsitni qabul etmemege halqara toplulıqqa, sadece işğal etilgen Qırımda degil. Ebet, ebet, Ukrainağa kerek bütün Rusiya, Rusiyada böyle plebistsitni tanılmamaq kerekmi? Bu taraftan çalışmağa kerek olacaq. Aman, men belesem, öyle de olur, Avropadan söyleycekler, ebet, Rusiyada keçti, aman Qırımda biz tanılmacamız. Aman, men belesem, Ukrainağa bu taraftan, em yuridik taraftan, em siyaset taraftan böyle mesele daa yüksek seviyege kötermek kerek ve bütün aktsiyalar yapmağa kerek, notalar etmege kerek ve arizalar, muracaatlarnıñ, beyanatlarnı etmege kerek. Men bilesem, zaman Verhovnaya Rada öyle şey yapacaq. Mına bilesiz, siz yuqarıda biraz bu açılğan demir yol aqqında aytıp keçtiñiz. Malüm olğanı kibi, bugün, yani otuzıncı iyünden beri berli sözde bu Keriç köpründen soñra endi trenler de, Keriç köpründen trenler de keçecek eken. Bu aqta Qırımnıñ işğalci reisi Sergey Aksönov bildirdi ve onıñ aytqanına köre, sanki dersiñ endiden, yani mına bu demir yol açıldı da, fiyatlar tüşecek işğal etilgen Qırımda ve er şey mükemmel olacaq, dep aytqan bu işğalci Aksönov. Keliñ sonı diñleyik. Пропускна спроможність мосту передбачає 12 вантажних пар поїздів на добу. Це дасть можливість перевозити 13 мільйонів тонн вантажів на рік. Запуск вантажного залізничного сполучення дозволить наростити поставки продукції та сировини в обох напрямках, істотно знизити логістичні витрати, а значить і собівартість виробленої продукції сприятиме розвитку конкуренції, підвищенню інвестиційної привабливості Криму. Сподіваємось, що це все в сукупності позитивно вплине на цінову ситуацію. Перш за все, допоможе знизити ціни на продукти харчування. Edem ağa, sizden başlamağa isteyim. Siz Qırımda bulunasız. Mına bu Keriç köprüni, sözde Keriç köprüni qurmağa başlağanları vaqıt, mına ayta ediler ki, mına quracaqmız, turistler dolacaq Qırımda, mükemmel er şey olacaq, para dolacaq, işte, diz boyu. Amma bir şeyler deñiştimi ve şimdi bu demir yol açıldı, Aksenov böyle şeylerni ayta, siziñce ne olacaq, bir fayda olacaqmı? Bizim halqqa fayda olmaz. Aytma isteyim ki, ebet, demir yol açılsa, birinciden Qırımı Rusiye bir vitrina olaraq körsetecek, bir balaban merkezin, ticaret merkeziniñ vitrinası kibi. Onı körsetecek, onda para tökecek, mında yollar açılacaq, demir yollar işleycek. Bunı ne içün yapay? Birinci içün, kendi halqı içün ayttı, körsetmey istey, mana, men bu topraqlı bekârdan bekâr zap yapmadım, zap yaptım ve baqıñız nasıl dülber. Sovet ükümetiniñ vaqtına bu üç tane Pribaltik respublikası bar edi, o da vitrin edi. Onı da vitrin yapar edi. Ve ondan ğayrı Leningrad, Moskva. Mında da yapılacaq bir şey. Men bilmeyim, ne qadar yardım etecek bu köpür turistler dolğanda. Elbette, belki bir-eki çoqça olur, amma men aytmaq isteyim, ale da mana on doquzıncı sene eñ büyük, eñ büyük turist kelgen vaqıt, Men belesem, 60% on üçünci yılın turistligine barmadı. Eñ çoqu olsa 60%. Onıñ içün de, neçün? Çünki bular, işte, sanktsiya qoyğan vaqıtte adamların Paraları az oldı, aylıqları tüşti, köterilmedi. Bütün fiyatlar köterildi, aylıqlar qaldı, o meselede. Bunı añlağanlar añlay. Biley ki, bu Qırım'ın neticesi. Alamağanlar, ebette, bekleyler ne vaqıt, nasıl aytayım, Ukrainada başqa halq edi. Siz anda bileysiz, bir vaqıt prezidentin parası olmay. Bu salıq vergen insanıñ parası, bizim paramız. Olarda öyle şey yoq. Olar aleden bu aynı sovet ükümetiniñ içine yaşaylar. Olar ne köterilse, Putin köterdi dey. Putin verdi, Putin pensiyama biñ kumuş qoştı. Olar aytmay ki, bu biz qazanan paralar. Aqılları başqa çalışa. Bu zaiflik. Onıñ içün ne aytmay isteyim? Elbette, Qırımı vitrina yapacaq. Ne olacaq neticesini biri bilmey. Elbette, bir bekem fiyatlar tüşer tikarar. Belki, men onı bilmeyim, ne qadar anda keçecek trenler, ne qadar bu ticaretler çalışacaq. Er şeynen bağlı. Birinciden, nasıl sanktsiya olacaq. Sanktsiyalar bu derece tursalar, bu köpür de yardım etmez, başqa şeyler de yardım etmez. Eskender ağa, ya siz nasıl tüşünesiz, bu şimdi demir yol açıla da, buna qarşı halqara toplulıq bir de bir sanktsiyalarnı kirsetmelimi anda iştirak etken mına bu demir yoldan keçken kompaniyalar içün, müessiseler içün? No, baqıñız, birinciden, köpür, köpürden yükli trenlerni gezmeye başladılar ve bu Rusiyağa strateji taraftan bu bek müim mesele, çünki bu trenlernen, yüklü trenlernen olar çoq arbiy, arbiy şeylerni ve bu bu resurs taraf şeylerni ketirmeye yengillece olacaq ve ebet bu agressiya taraftan ve arbiy quvetlemege Rusiyanıñ ordu Qırımda ordunı quvetlemege daa çaresi daa çoqça oldı. Ebet Qırımnı işgal etilmegenine daa yengilce olacaq Rusiyağa. Baqıñız, sanktsiya aqqında, ebet, bu köpür aqqında degil ve yüklü tren aqqında degil, başqa bu firmalarğa ve şirketlerge bu sanktsiyalar şınçıq çalışa. Aman, men bilmeyim, bu men bu bugün peredaçada başında söylegen edim, şınçıq em arbiy taraftan, agressiya taraftan da biraz çoq problem olayatır. Çünki tünen bir ukaz çıqtı. Yaqın zaman biz köremiz, bu yol olar bitirdiler, bu Keriç, Keriçke, Qarasuvbazarğaca bitirdiler. Bu demir yolnı köpürden başladılar, bugün açtılar. Ebet, men bilmeyim, olarnıñ başında ne var, aman çoq ekspertler söyleyler, Rusiyadan agressiya beklemeye kerek, onıñ içün azırlamaya kerektir bugün. Sağ oluñız, bizle bağlanğanıñız içün büyükten-büyük teşekkürler sizge, Edem ağa, Edem ağa Dudakov, cemaat erbabı, Qurultay delegesi bizle canlı bağda edi ve sizge, Eskender ağa, çoq sağ oluñız, Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı. Teşekkürlerimni bildirem. Eyiliklerde körüşkence. Sayğılı arqadaşlar, men ise, ne yazıq ki, bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ yayınını ise bir qaç saniyeden Zaman informatsion programması devam ete. Soñra bu studiyada Prime Mujdabayev programması olacaq. Zaman informatsion programmasından soñra anda musafirlernen Ayder Mujdabayev bağlanacaq ki, musafirler sırasında Andrey Pântkovskiy olacaq, rusiyeli publitsist, Birleşken Milletlerden, soñra Mıkola Polozov olacaq, advokat ve rusiyeli jurnalist Almaniyadan İgor Eydman bağlanacaqlar ve olar çeşit türlü Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etecekler. Onıñ içün seyir etiñiz. Körüşkence, sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalı ile oluñız, bizim YouTube saifesimizge abone oluñız, anda biz yayınlarımıznıñ eñ meraqlı bölüklerini yükleymiz. Körüşkence.